nkababwira nti ubusobanuzi nabahaye ariko ndabibabwiye nk'umuntu amaze kugira icyo amaze kubona mu bijyanye n'uburongozi bw'ishengero ntawe uzofata amaramaye. hari ukize nagiye gusanga kenshi mu barongozi benshi mu isi yamashaka kwemeza abantu ko ari mukuru. Burya iyo uburongozi bwiza bukeneye kwiga kubimwumvisha barabizi. Kuko kwambara ubuzi udasa n'abandi sikura kugitangaza bikasibira kugikomeye ariko icyo bamariye icyo bakorera n'adaso bavuga icyo gikorwa kirakuvuza ukuza mu gisigo cyiwe ukibaza kino kibazo iyaba yari jewe ushaka ko banyumvise gute ushaka ko banyakira gute ushaka ko baba umwanya umeze gute ushaka ko bambaye iki uvyumviye gutyo uzokora neza igikorwa cyawe. Nicyo abenegihugu baramutoreye si ukubaba hejuru ariko ukubabera umukozi ukubosa ibirenge ukubumviriza ukuriyana nabo. Iyo ufise umurongozi adafise umutima w'imbere uyo murongozi arakumerera nabi cyane rwose. Isengesho usenga nuko ab'Imana izoduha n'ab'Imana yaduhaye buzure imbere buzure urukundo bagira imbabazi bakitaho inyungu z'aba batoye atatu baravye. Ntukatwenge uwabaye mu bintu kanaka imbere y'iwawe kuko nawe ejo niwe wahaba ntuzi ivyo hakubikiye. Ntukanezerwe nk'uwambura ibigwanishwa avuye ku rugamba igihe uri kuravyambara urugiyeko. Iyo biva ntibihera kandi niyo bija ntihuzura. Iyo abahaye ntiyapfuye nawe birashobora kuguha. Tuzatege twagiye kubandanya Bruce nyamajambo y'Imana kuko ikivugo kiri cyabinogeje gushima Imana kiri muri mu gitabo cyo kuva 18 rege kubandanya some kuva 17 kwishwe ku 24 kandi iyo majambo nduri kubandanya mvugamo yashika kandi abanyitiriwe imbere bigisha kuva ku munsi wa mbere ubwo Bruce Imana bahezegeye Imana bakoresha ibikorwa bikomeye abaye basanzwe. Reka musome ijambo ry'Imana twumve Imana yifuza ko twumva. Kuko wacumi kwamba useruka aramutara ati byose tuba kugisha n'abantu ibirengeye n'icyo ushobora gukora wenyine. None rero ndabifuriza ndakugira inama Imana irigufashemo ibe ari wowe mushikirwa w'amajambo y'abantu kushana ku Mana kandi aba ari wowe ushana imanza zabo ku Mana kugira ngo kandi aba ari wowe ubigisha amabwiriza n'utagezwe no kwereka inzira bakwiye gucamo n'ibikorwa bagiye gukora. Ikindi cyari abantu bose abashoboye guca imanza kubaha Imana abanyakuri banka inguriye ndetse ubakuze babe bakuru abantu bamwe abandi ijana abandi 10 bakira abantu imanza ibyo byose nawe baze bakore bakuzanira ubanza goye ariko imanza byose utagoye abaribo barusha ubwabo icyo kizokurengura nabo bazokugabanura kugira icyo bifasha ubuzima bw'umuntu wese ari muri kino kibanza. Turafise Imana hejuru yacu niyo yaturemye kandi niyo itanga iyerekwa igihe cyose Imana ibona iherezo mu itanga yeretse nyir'icyubahiro Imana
umurongozi afashe umurongozi ni ibintu bitatu. Icya mbere ari flexible, icya kabiri ari accessible, icya gatatu ari simple. Subiremo yarwara bivuze mu Gifaransa. Indongozi y'Umufaransa afashe Imana zidafite ayerekwa ashikirwa byoroshye kubera ko ibanga aba yarahawe n'icyo abenegihugu baba baramutoreye si ukubaba hejuru ariko no kubabera umukozi, no kubosa ibirenge, no kubumviriza, no kuriyana nabo. Iyo ufite umurongozi adafite umutima w'imbere, uyo murongozi arakomerera nabi cyane rwose. Isengesho usenga ni uko ab'Imana izoduha n'ab'Imana yaduhaye buzura urukundo, bagira imbabazi, bakitaho inyungu z'aba batoye ataco baravye. Icya kabiri bashikirwa byoroshe kandi abantu bumva bari flexible, ashaka kumenya ati ahaneze. Iki nacyo nicyo gituma ngira Imana hari impera zikomeye izoha indongozi kuruta abandi bantu bose, kuko urazi iyo ibintu bigenze neza byitirwa abantu bose, ariko ibintu bigenze nabi ni umurongozi wenyine abibaza. Icyo kintu amaze kukibona. Hariho kizi nabyo kumvikana cyane ibijyanye n'umurongozi. Hariho kizi nagiye gusanga kenshi mu barongozi benshi mu isi yama ashaka kwemeza abantu ko ari mukuru. Burya iyo umurongozi mwiza ntukeneye kwiga kubimwumvisha, barabizi. Kuba kwambara impuzu zidasa n'abandi bisigura ko igitangaza, bigasigura ko gikomeye, ariko icyo bamariye, icyo bakorera n'agazo bavuga, icyo gikorwa kirakuvuza. Uko umuntu ari flexible, accessible kandi ari simple, ivyo bizokutuma wubahwa n'Imana. Imana ikubashe nta n'umwe adashobora kukubaha hano muri ino sinuvamere yanyu. Icanyuma ngiye kurangiriza ko rero ni twebwe abenegihugu. Abenegihugu mwese muri ngaha numva meni yanyu na jewe ndimo. Haleluya! Hari igihe umurongozi aba mwiza, abamufasha bakaba beza, ikibazo kigaza kuba ku benegihugu bakaba intagondwa. Imana idutabara abarundi n'abarundikazi, idukuremo imitima ikomantaye nk'ibuye, idushemo umutima woroshe nk'inyama, twumva icyo bariko baratubwira tugikore, kuko mu bwizo kuturanga twebwe icya mbere ni ugukora ibyo dusabwa. Bakubwiye kutonda ku kazi saa moya na nusu, shika ku kazi saa moya na nusu. Bakubwiye ko ukora umufurege uri imbere y'ibarabara ry'iwawe cyangwa imbere y'urugo rw'iwawe, obeyisa, umvira. Kumvira biruta gutanga ibimazi, sivyo kumviriza abaganzi. Kenshi nagiye gusanga kubera imitima yacu idadaraye twanka ivyo tutarumva. Ndabavugiye ibintu abenegihugu bari ngaha. Mu bintu nagiye gusanga kenshi abarongozi ntibatahurwa kubera ubutadarare bw'imitima y'abenegihugu. Umuntu akanka icyo atarumva. Banza wumvirize. Hamwe Imana gutiza umwanya muto wo kuba kuri irya ntebe, siri kuravugira nyiri icubahiro gusa. Ahantu hose kubijanye n'ikibanza cy'uburongozi womenya neza ivyo abakuritangiye imbere babayemo. Nico gituma mu gisirikare hari article nigeze gusoma, nta musirikare atwenga uyundi ngo bamurashe, kuko kuraswa k'umusirikare si intege nke ziwiwe. Uko yarashwe nawe urashobora kuraswa. Hari umugani murancira abo ndongoye mu ishengero, nkababwira nti ubusubahanuzi nabahaye, ariko ndabibabwiye nk'umuntu amaze kugira icyo amaze kubona mu bijyanye n'uburongozi bw'ishengero, ntabwo uzofata amaramaye. Subahanuzi naguhaye utaramaramara, umenye neza ko imbere uzomaramara. Kandi umaramaye si ukuri kimaramara, twese aho hantu tugiza kuhaca. Rero umunyabwenge, ndangize kuri ijambo,
yama yumvira kino kintu. Ntukanezerwe ngunezerewe ariko arambura imyambaro yiwe ashyira ibigwanishwa byiwe hasi atabarutse ku rugamba wewe urugiyeko. Siko umuntu yanyumvise, siko umuntu yanyumvise. Ntukatwenge uwabaye mu bintu kanaka imbere y'iwawe, kuko nawe ejo niwe wahaba ntuzi ivyo hakubikiye. Ntukanezerwe nk'uwambura ibigwanishwa avuye ku rugamba igihe uri kuravyambara urugiyeko. Ivuga mu yandi majambo, nimba hari ugize intege nke, ja ku mavi umusengera, aho umubaze ngo vyagoreye hehe, vyankiye, kuko Mose abantu banamutumye adashika mu gihugu c'amasezerano n'abantu yatabaye. Imana yaje amubwira ati Mose, kubera urukundo ndagukunda ngomba wenda guhezagire ngakugire ihanga rikomeye. Aba bantu nabo b'intagondwa, abo bene gihugu b'intagondwa ufise, abo ngoma ndabarandure hamasigane wewe. Mose abwira Imana, kuko umurongozi arafise umutima abantu benshi baratahura. Yabwiye Imana avuga ngo mbega yandi mahanga azovuga iki? Avuga ngo ya Mana yananiwe kubashikana mu gihugu yabasezeraniye, ahubwo kuvugisha avuga Mana nyemerera urandure jewe, ariko baryo bahangaze. Abamubuje gushika mu gihugu nawe yakeneye gushikamo nabo yitangiye. Imana yashaka kubica, arahagara imbere Imana ati ica jewe. Imana ishimwe cyane. Shaka kurangiriza kuri kino kintu. Mukibwizo kuranga umwene gihugu wese, ijambo riri mu Migani 3:3 hava ngo ubuntu n'ukuri ntibikuveko. Abene gihugu na jewe ndimo tube abantu b'ukuri, kuko nagiye gusanga n'ivyo wibaza ko bakujyanye ntavyo bakujyanye. Imana ntitangira rimwe ngo abagabo iyo barongeye rimwe babagira iki? Oh, murakoze, mwikomera amashi Imana bahezagire. Umviriza, imigani irabanyesha, iyo biva ntibihera kandi niyo bija ntibuzura. Iyo abahaye ntiyapfuye nawe birashobora kuguha, kandi nimba yarabahaye suko byagabanutse muri stoke. Buri muntu wese Imana yafise amuteguriye. Nimba uri muri kino kibazo n'abariko badukurikirana, buri muntu wese afise Imana amuteguriye, buri muntu wese afise Imana amubikiye, buri muntu wese afise umugisha wiwe, buri muntu wese arafise umugabane wiwe ku Mana. Abizera ko afise umugabane ku Mana numva amashi menshi yo gucubahira Imana. Nukuri ntibikuveko. Avuga ngo ubipfundika mu izosi ryawe, uvyandika ku gisate nico mutima wawe. 2025 isengesho ryanje n'icyifuzo canje nuko twese abarundi n'abarundikazi ata numwe avuyemo, twese twogwana intambara ikomeye kuruta intambara zose tuzi mu isi, yo kugwana n'imitima yacu itwongorera ibitava mu ijambo ry'Imana, ibidashimisha Imana. Kuko uko umutima w'umuntu uri niko ijambo ry'Imana rivuga mu Migani 23:7, uko umutima w'umuntu uri niko ari. Burya umuntu ari bivanye no kugena umutima we umeze. N'amazi basuse mu icupa afata forme bivanye n'ico bayashizemo. Biriga kivuga mu Migani ngo unesha umutima wiwe aruta unesheje igisagara. Intambara tugiye kugwana ibe intambara yo kugwana n'ivyiyumviro vyacu bibi bitubuza gusunika kino gihugu cacu ciza Imana yaduhaye, cinjira muri destine prophétique Imana yakigeneye. Imana ibahezagire, Imana ibagire neza, Imana ibahe umugisha. Twitegura kujabuka mu mwaka mushasha. Reka ivyari amagufa nkuko Pastor Lopez yabirimbye bicike ingabo zikomeye. Umunsi umwe Samusoni acira umugani Abafilistiya, arababwira ngo mu muhizi w'inkomezi havuyemo ibisosa, arababwira ngo mu muryi havuyemo ivyo kurya. Iryo jambo nifuza ko umuntu wese yoryumva. Hari ico Imana duteguriye, hari ico Imana yifuza. Shaka ndangize shima Imana, ariko ndabagore duhagurutse ku maguru yacu.
ijambo ry'Imana mu Migani 11:11 havuga ngo akanwa k'umugororotsi gashira igisagara hejuru. Shaka tujabuka, ejo tuzoba twitegura kujabuka mwaka mushasha. Buri muntu wese ahari agira ijambo ryiza yatundaze ko Sebarundi ari ico aduteguriye uyu munsi, ariko nawe aho uri aho ubwirizwa gukorera ugira ijambo wacuye, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo akanwa k'umugororotsi gashira igisagara hejuru, kandi ngo abakunda ururimi rwabo bazorya ibyiza gwamye. Ururimi rwacu rurarema. Niwavuga amahoro, igihugu cyacu kizoba amahoro. Niwavuga umugisha, igihugu cyacu kizoba umugisha. Niwavuga impore, niwavuga ituze, niwavuga iterambere, icyo ushobora kuvuga Imana irashoboye kucambika umubiri, kuko akanwa k'umugororotsi kararema. Kandi ngo akanwa k'umugororotsi ni ikaramu y'umwanditsi w'umuhinga. Iyo uvuze uba wanditse itegeko mu isi y'imhemu, Imana iheze igafatira ko igakora. Reka dusenge Imana. Mana turagushimiye, ibyo ukora byose ni byiza, kandi turagushimiye ko kino gihugu cyacu waciyumviriye ko umuntu atari umuntu w'imwe muri wowe ashobora kwibaza ko ibyabaye byapfuye kuba. Ariko ijambo ryawe rirambwira yuko ikiba cyose kiba gifise iki giteye, coba cyiza coba kibi, kuko Yosefu yaravuze ngo mwe mwagambiriye kungira nabi, ariko Imana yateguye kubizanisha ibyiza. Hari ibyo tubona ari bibi, ariko bateguye kubihekesha ibyiza dukeneye muri kino gihe cyacu. Ndahezagiye kino gihugu cyacu, ndahezagiye abakibamo bose, ndahezagiye ubutaka bwacu, ndahezagiye ikintu cyose, indongozi Mana yacu yo kwizerwa. Reka mu mwanya twitegura kuzamuka mu mwaka musasa, Sebarundi yarivumereye yuko umwaka musasa tugiye kwinjiramo uzoba umwaka udasanzwe w'intango sasa, w'ibihe bisasa. Reka iryo jambo uryambike umubiri ko ryavuzwe n'umwami ribe ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Abasibamye, inderetsi, abakozi b'Imana ku misozi itandukanye, dushibamire icyavuzwe maze tukibone kiriko kiraba, uzoba ukoze. Turagushimiye, tugukomera amashyi menshi mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana isubire kandi iduhezagire. Umuryango wa Nyenicubahiro biyumvire kandi bakadutumira. Imana ibahezagire, ibagire neza, kandi ihezagire indongozi zacu, natwe twese Abarundi n'Abarundikazi. Imana iduhana umugisha, amahoro y'Imana bane namwe mwese.